Советон Цӕдисы хъайтар Мамсыраты Хадзы-Умары номыл Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы банысан кодтой паддзахадон тырысайы бӕрӕгбон. Бӕрӕгбонон мадзал райдыдта тырысайы хӕрдмӕ сисынӕй. Ацы кадджын хъуыддаг сӕххӕст кодтой скъолайы хуыздӕр ахуырдзаутӕ дыууӕйӕ. Нӕ бӕстӕйы ацы бӕрӕгбон нысан кӕнын райдыдтой 1992 азӕй, кӕцыфӕнды барадон-демократон паддзахадӕн дӕр тырыса у йӕ сӕйрагдӕр атрибуттӕй сӕ иу. Ирыстоны тырысайы ӕртӕ хуызы хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыдысты: урс нысан кӕны кад, сырх ӕхсар ӕмӕ бур та фарн. Иумиагӕй се ппӕт дӕр ӕвдисынц ирон адӕмы сӕйрагдӕр миниуджытӕ. Бӕрӕгбон ӕрӕмбырд кодта скъоладзауты, ахуыргӕнджыты ӕмӕ ныййарджыты. Паддзахадон тырысайы боны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодтой парламенты ӕртӕ ӕрсидты депутат, республикӕйы адӕмон ахуыргӕнӕг Уалыты Роза ӕмӕ скъолайы директор, республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Туаты Мадинӕ. Сегодня мы отмечаем великий праздник, государственный праздник, праздник нашего флага, нашего красивого бело-красно-желтого флага. Я всех вас поздравляю с сегодняшним праздником. Желаю вам процветения под флагом нашим красивым, под флагом нашей независимой республики. Будьте здоровы, счастливы, чтобы мы еще не раз собирались во дворе нашей школы, празднуя этот, можно сказать, святой праздник. 4000 лет тому назад над Асским городом Асгард, это была столица наших предков. Это флаг висел. Аланы под таким вот флагом, вот под трехцветным, шли в бой. Это самый лучший флаг в мире, потому что в нем буквально, все буквально, и чистота, и мир, и процветание, и все можно, и гордость нас переполняет, потому что мы любим свой народ, мы любим свою землю. Я поздравляю всех вас, всех детей, всех присутствующих. Хочу, чтобы вы жили под мирным небом, чтобы всегда во все времена над нами реял этот флаг. Флаг, который защитил Южную Осетию, флаг, кому преклонялись наши ребята, защитники. Ахуырдзаутӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой скъолайы кӕрты, Гуырдзыстоны агрессийы амӕттӕгты ном арынӕн цы мемориал арӕзт ӕрцыд, ууыл. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой, Хуссар Ирыстоны адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Ахуырдзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕххӕст кодтой националон кафт. Кӕронбӕттӕны ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иумӕ систой зӕрдылдарӕн къам. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон».